Selam. Selam Sultan. Был менің достарым Азалия һәм Алмас. Selam. Selam. Алмас. Айтуар. Менің исемім Азалия. Бұл менің әсемдің остаханаһы. Қалай матур. Бұл ирандық тауы. Әйе. Был Азамат Байрамғұловтың эштәре, ә был Айгөл Байрамғұлованың һүрәттәре. Ой, сен шәп төшерәһең. Рәхмәт. Айтуар, һин дә рәссаммы? Мин рәсем булырға уҡыйым. Бына бит әбет үҙ юлыбыҙҙы һайламағанбыҙ. Билдәле башҡорт рәссамы һәм педагог Азамат Байрамғолов бөтөн булмышы менән башҡорт рухлы шәхес була. Тыуған яғын, баймаҡ ерен ифратлыҡ ярата. Шуға ла ижадында пейзаждарға күберәк иғтибар бирә. Уның һүрәттәре шул тиклем реаль, хатта шишмәләр тауышында, ел иҫеүендә, ҡылған шаулауында ишеткән кеүекһең. Үкенескә ҡаршы, Азамат ағай был донъяны иртә ҡуйҙы. Әммә рәссамдың ике ҡыҙы Айгөл менән Әлиә атаһының юлын дауам итә. Йәнә Айтуар ҙа рәссам булырға хыяллана. Раз мы говорим о художниках, давайте обогатим наш словарный запас новыми словами и выражениями, которые помогают нам возвыситься над бытом, думать о прекрасном. Табиғат – природа. Ял – отдых. Туған табиғаттың – родная природа. Туған табиғат янга ял бирә. Родная природа дает душе отдохновение. Яҡ, сторона. Тыуған яҡ. Родная сторона. Родной край, родина. Тыуған яҡҡа ҡайтам. Возвращаюсь в родные места. Һин тыуған яҡҡа ҡайтаһыңмы? Ты вернешься на родину. Как в русском языке родина, родной от слова родиться, так и в башкирском прилагательное тыуған от слова тыуыу, рождение. Также родина на башкирском языке ватан. Ижад – творчество. Ижад кешеһе – творческий человек. Ижад кешеләре – творческие люди. Ижад кешеләре тормошты нескә тыя. Люди творчества тонко чувствуют жизнь. Ижади мөхит – творческая среда. Илһам өсөн – для вдохновения. Уға илһам өсөн ижади мөхит кәрәк. Ему для вдохновения нужна творческая среда. Давайте вспомним спряжение в вопросительных предложениях. Мин тыуған яҡҡа ҡайтаммы? Мин сәнғәтте яратаммы? Һин тыуған яҡҡа ҡайтаһыңмы? Һин сәнғәтте яратаһыңмы? Ул тыуған яҡҡа ҡайтамы? Ул сәнғәтте яратамы? Беҙ ижад итәбеҙме? Һеҙ ижад итәһегеҙме? Улар ижад итәләрме? Рәсемгә күп ҡәләмдәр, бумалалар кәрәк. Әйе, төрлө буяуҙар. Рамалар, ҡағыҙҙар, Альбомдар. Айгөл Байрамғолова һәйбәт портретист һәм рәссам график.
Ете ару тип аталган серияһы уның зур ижади уңышы. Данлыклы БТРС кинематография институтындагы диплом эше халыкара кимәлдә танылу яулай. Был эш Сәгыд Айтматовтың «Диңгеҙ ярын иңләй ала эт» повесі буенча эшләнгән график һүрәттәр серияһы. Бүген Айгөл Байрамғолова рәссам буларак башҡорт киноһын, театрын үҫтереүгә ҙур өлөш индерә. Шулай уҡ уның анимация фильмдары ла башҡорт фольклоры буйынса төшөрөлгән. Борон заманда, алыҫ ерҙәрҙә йәшәгән ти Урал исемле бәләкәй генә бер малай. Уның 2 йәшкә өлкәнерәк Шүлгән исемле ағаһы булған. Малайҙарҙың атаһы Йәнбирҙе һәм әсәһе Йәнбикә иртә таңдан кискә тиклем һунарҙа йөрөгән. Ә малайҙар көн буйы шаярған, уйнаған һәм әлбиттә төрлө мажараларға юлыҡҡан. Азамат ағайҙың икенсе ҡыҙы Әлиә Байрамғолованың да эштәре боронғо төркө мифологияһына бәйле. Әлиә Азамат ҡыҙы Өфө сәнғәт училищеһында уҡыта. Шулай уҡ башҡорт киноһы һәм театр өлкәһендә әүҙем эшләй. Уның да эштәрендә халыҡ ижадын тәрән аңлау, уны һаҡларға тырышыу сағыла. Айсулпан, мин гел буталам. Рамадар, буяудар. Мин дә буталам. Хәҙер мин һеҙгә барыһын да аңлатам. Был бик ябай ҡағиҙә. Ҡайҙа, нимәлә, кемгә тигән һорау бирергә кәрәк. Нимәлә? Сынаяҡта. Тимәк, сынаяҡтар. Мәҫәлән, алма. Нимәлә? Алмала. Тимәк, алмалар. Ҡайҙа? Ҡағыҙҙа. Тимәк, ҡағыҙҙар. Бик еңел икән. Мин аңланым. Ҡайҙа? Өҫтәлдә, өҫтәлдәр. Ауылда, ауылдар. Ҡайҙа? Тауҙа. Тауҙар. Тауҙар. Һүрәттә, һүрәттәр. Ручкала, ручкалар. Илдә, илдәр. Ай, айҙа. Айҙа Зөһрә ҡыҙ. Башҡорттарҙа ай, йондоҙҙар менән легендалар, исемдәр бик күп. Мәҫәлән, Айсулпан һәм Айтыуар. Айтуар, ай тыуыуы. Ә мин Алмас, бриллиант. Айсулпан, ай эргәһендәге сулпан йондоҙо. Ә мин сәскә. Дуҫтар, айда айран эсәйек. Дорогие друзья, на самом деле вы узнаете гораздо больше слов, если будете знать значение имен ваших друзей и знакомых. Гульнур. Гуль – цветок, Нур – луч. Имя Гульнур означает лучезарный цветок. Илшат. Иль – страна. Шат – радость, радостный. Имя Ильшат означает радость страны. Гүзәл – прекрасная. Өфө – минең гүзәл баш ҡалам. Уфа – моя прекрасная столица. Азат. Свобода, свободный. Имя Азат означает свобода. Азат Иль – свободная страна. Если имя Алмаз – это и алмаз, и бриллиант, то имя Гаухар – это только бриллиант. Зубаржат – изумруд. Зубаржат – ташлы балдак. Кольцо с изумрудным камнем. Алтынбай. Алтын – золото. Бай – богач, богатый. Слово «алтын» в именах означает не золото, а свойство души.
Значит, Алтынбай – это золотой души человек. Ләлә, ләлә сәскәһе тюльпан. Миләүшә, миләүшә сәскәһе фиалка. Тимер ян, Тимер – железо, ян – душа. Тимер Булат, Тимер – железо, Булат – сталь. Эти имена давали детям с пожеланием силы духа. Башкорт телен ярата